check vowel or consonant. Algorithm. Start. Read the character from the user. Initialize a switch case statement using the character as the parameter. If the character is A, I, O, or U, then print vowel. If the character is A, I, O, or U, then print vowel. If the character is not a vowel, then print consonant. End. Pseudo code. Start. Read character from the user. Switch character. Case A, case A, case I, case O, case U, case A, case A, case I, case O, case U, print vowel. Break. Default. Print consonant. End. Java code. Public class switch vowel example. Public static void main, string, args. Char ch equals O. Switch, ch. Opening curly bracket. Case A. System.out. Print ln, vowel. Break. Case A. System.out. Print ln, vowel. Break. Case I. System.out. Print ln, vowel. Break. Case O. System.out. Print ln, vowel. Break. Case U. System.out. Print ln, vowel. Break. Case A. System.out. Print ln, vowel. Break. Case A. System.out. Print ln, vowel. Break. Case I. System.out. Print ln, vowel. Break. Case O. System.out. Print ln, vowel. Break. Case U. System.out. Print ln, vowel. Break. Default. System.out. Print ln, consonant. Closing curly bracket. Closing curly bracket. Closing curly bracket. Output. Input text. A. Vowel.